Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Me 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé dui gari Rohingya maiyafuain edde morotfuain dóra háiye Rengun zadde eçé sekot mazé. Dusra kemor mazé gura gura part ziín asé, híinore Bangladecor, Bangalor sorkare híinore kháma gorí dibo hoódde. Tesara hotá, tuñí eklas tuáñr bútore aiccé hoddúr? Yián aññí fari de hédun. Ar ekzonor gín no. Dui gari ziín niki hodún, ek garir mazé 52 zon hozon, ar gari 40 zon, héndilla héndilla eriya. Manúic, Rohingya maiyafuain, morotfuain. Cótor mazé 10 zon morotfuain, 80 zon maiyafuain. Neiliyóre Malaysia zaibar fot loi Mogor garit tulí di. Teknafot hodún gorur buṭaitó, héñtte, Bormattí. Gorur buṭaitó de eçé, goru uggúar uggúa firi no fare fán goríyore goru bañditó. Hoijja goríyo bóliwa. Muúntu ebbán, bukor tolottú ebbán, fiçottú ebbán, holattú ebbán. Gas gola di diyore bañditó, na goru lori sori no fare, base base, base base goilla. Na uggúa foñtho nai. Goru na luri farer, na goru thiyai farer. Héinla goríyore loizadde manúic hodúnore Mogor átor mazé thiañ fucá di. Mogor átot Moge bizinis cúru goijjé de yían koume no zane. Háli hoódde Mogor loi milo, Mogor loi milo. Toi Mogor loi milo en hoór, Mogor loi milo hoódde eçé bútore yó hotá tinnúa sairgúa tin sair duilla. Goru boro fán gorí boriyóre góttu eri diyódde yáloti. 16 bosór, 17 bosór, 18 bosór, 20 bosór fán faliyóre uggúa Mogore tuli dili. Gaer musolman. Maiyafua uggúa Mogor átot tuli dili, Moge loizargói diya. Moloi Nusalan sábe hoiyé fán, ó thuir mas, toré aññí eri dim niya, eddúfe okula hañsat zais, ar eddúfe ekula hañsat ais, aibó né? Honódin no aibó. Ar Moge zodi musolmanor maiyafuain lof faiyé en hoilé, íba eri dibo fán lanne. Eri dibo fán lanne, ek te ki fura ducmon, ar ek te ki dhailor decé átot gosái dila de. Óbi uggúa juan, górot mazé bicí cúndor zerfua zibá asé, juan, tottaza, cúndori, bicí mozbut, doromoro, héinla uggúa, nuáse duaiyé pakka, héinla uggúa maiyafua loizaiyóre Mogor átot tuli dila de. Ó musolmanor maa baf ókkol. Ar héndilla uggúa maiyafua zodi basáuwa yó, thiañ yó 60-70 lak thiañ loi maiyafua yó basáuwa, zodi aró ducmonor maiyafua yó óiye de óile, endilla moza, endilla moza de asé, ehsas oinno mikká faibo no húni ki. Endilla moza oinno musolmanore eto dóilla jenosaid goijjé de eçé endilla gorí gorí no fare. Kuñirore de asé, céillare kuñiror sóre fonná farat diye faniye. Omó ekkán cúndor gorí sais. Fuainnín fonná foráis. Mane, thaimó furaiyé, kuñirot céillattí zetodin háibar lai niyot accíl, etodin inoré fosai fosai hái, kuñir ailé daháito. Uggúare háñttuar mazé, háñt gañtot goríyoré daháito. Ene, kuñire háñttua fua, kuñiror fonná foráito diyé de, céillare. Ekká salak sotor óibolla. Kiyá? Januaror bútore cíyal salak beci de tolla. Toi, akérottú ki goittó de? Kuñir zaiyé, Ciyáille sák goríyore hái, hoóde omó fuain sáin dahá no zadde, hoóde tíya saá asé né, yían hoó, gañtottú uggúa, gañtottú uggúa, gañtottú uggúa, bekkín uggúa yá, háñt gañtottú háñttua tulíyore daháilo de, bekkín uggúare daháilo de. Hoóde fuain beggún asé hoóde, gúm giyé de. Akér foijjonto híba uddúa háiyore, giyé ar din saidde kuñijja nái, ciyáilla nái. Nái kiyá? Hoóde toré lof faile háiye, fuain de beggín háfelaiyé, toré lof faile háiye. Ciyáilla bóle hál farar. Kuñijja bóle durútti sairi. Ebbe durútti sairi, sorotti kuñir báinna dite asté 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 bóle aiccé. Ciyáilla hál farar de, aiyóre bóle bóçor gorí dóijja théng sai. Éçe hoódde, hoóde añáre nodóri, hoóde anoli dóijje, anoli hoóde ín hálor mazé baade uwá. Añáre nodóri, hoóde anoli dóijje. Ite ebbe morar dóil nolorer. Dóijje de kuñijja, kuñijja ide asé ciyáilla théng. Ite anolir bútore goríyore faráiyore zargói dibo ciyáilla. Añáre nodóri hoóde anoli dóijje, anoli dóijje, nolorer zettót, híyan eri diyóre, anoli ekkán dóijje hoóñriyóre kuñijjaye. Foçor goríyore. Dase ciyáillaye kuñijjar fiçe uore théng di, kúle uore uiththói. Hoóde ítar loi eçéu nofaillám. E hotá gán hoitó saidde ki, onora Rohingya ókkol zará asó, Mogor loi barbar nofaró tuáñra. Nofaró de motolob ki? Tará sorkaror intiyo mare, buddír intiyo mare, zonosongkiyar intiyo mare, añárar akolor intiyo mare. Barbar nofaror. Ya keén goijjé de? Malaysia di feçáiyum buli hoi, Rengun foijjonto zimma ar, Thailand foijjonto zimma ar buli hoi loiyóre. Baade thiañ yó 70 lak, 80 lak thiañ faile. 70 házar geanoni nojuwan uggúa 16 bosóijja, 15 bosóijja zer fua faile. Ducmonor zer fua yó óile, Hódar kosóm. Yáttu baré moza aró ki óit fare? Toi loizaiyóre háñdai estemal gorí bura ara, loizaiyóre militeri gosai dergói. Motor mazé dóra fori zargói. Keéngorí boredde? Goru buijjé fán goríyóre garit bóri foóñsai dergói. Gosai dergói. Thiañgúno céc, maiyafuwa yó céc. Eén kiyá gorór? Honnántu homi óiye dé, zamai nofadde né, mori zoggói na, meçi gorí garai félo na maiyafuwa íba. Kaferor átot tulí diyattú baró. Kaferor átot tulí diyattú baró, meçi gorí óre maiyafuwa íba garai félo na. Kaferor átot tulí dódde, eppúra dhor noladde none. Allaré ki juab diba? Tuñí akóle solim sáfi, akól beakól bekkún mozbut tákonor baade thiañ fucá diyóre zerfuare kaferoré biya gorai dódde, Allaré ki juab diba? Te hétolla báfi so, jonnotot zaibar rasta tuáñttu asé né náki nái? Tuáñr zerfuar uggúa uggúa sikkerani. Buzíba, zedin moribá hédin. Ki goríyore maiyafuaindóre biyostor gorí, thoóñca goródde, hoóibolla bóliyore zubanor alfaz nái, héndila. Bidiyo tuáñráre dahái nofarí de héndila. Kúciye kúciye thiañ diyóre dhoór en hoilé, hon mogór maiyafua tuáñrár átot diyé yían hoó. Mogólla farór né, héçe nofarór de yían hoilám dua. Hon mogór maiyafua tuáñrár buçot tulí diyé Malaysia zaibolla yían hoó. Diyé né? Node. Tuáñrár gín doódde. Thiañ fucá beggún loiyóre maille ki óiye? Zulúmo gorí faille, buraiyó gorí faille, mozó loi faille, maille ki óiye? Edinna buçot mazé cót be cót manúic moilló de. Abbaró dui tin gari. Rengunor mazé cótor uore maiyafuain edde morotfuain. 110 zon, 15 zon lota manúic dóra foilló de. Bahár surot cesta goró, jonnotot zaibolla bas. Allaye uggúa maiyafua fotótti di feçai baiccé mazé ene iye te ene iye engoi córiyot duñrai saiyó na. Tui buzíba tuáñr hálot ki soledde yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.